Circo andata dagli specchietti, giuro sei bella da ogni prospettiva Tu che disegni silenzio e immaginità, così che ti senti capita Vorrei abbracciarti, ma mentre dormi con gli dauni e tutti i nostri sogni Immaginare che le notte insommi, sono delle ore regalate a noi Che siamo angeli, ti prego ascoltami Quelle immagini continuano a uccidermi Oh, oh, dammi le quali mi sono Oh, se tu rimani, sai, penso a te Sai, io penso che io non dormirò più come prima Oh, oh, dimmi che mi ami Io non so se poi domani verrai da me Se verrai da me O sarai solo una traboggia Voglio darti il mio mondo Se mi dà un secondo dirò Solo Che in fondo diamo e la notte vogliamo per riempire il vuoto Oh, oh, dammi le mani Ma solo se tu rimani Sai, penso che, sai, penso che Io non dormirò più come prima Oh, oh, dimmi che mi ami Io non so se poi domani verrai da me Se verrai da me O sarai solo un'altra bugia Un'altra bugia Mannaggia Siete stati bravissimi Allora, lui è Leandro a sette anni E la sua mamma Federica Come siete belli Scusate Guardate, se posso permettermi, il look Leandro, il look di questo bambino Sembra qualcuno che conosco Infatti gliel'ho detto Perché E no, Clementino, cosa ti piace? Mi piacciono i tuoi cappelli Ah, i cappelli con due P No, no Ti piacciono i miei cappelli? Eh, aspetta, scusa Come li metti pure? Come li metto? Così Come te Eh, piace come li mette lui, vedi? Vedi? Ti posso regalare il cappellino mio? Bravo! Oh, certo Ecco Io ti regalo Clementino proprio Vedi? C'è anche la firma Grande, Leandro Ma che amore sto bambino Eccolo, questo è per te Sono, sono napoletani Ciao Come siete napoletani? Sono napoletani Eh, Gigi Io mi rivolgo a te Perché Allora Mi ripeti cosa hai detto a Gigi Che hai scelto questa canzone Di LDA Perché Non per te Perché tu eri il coach Ma perché? Perché mi piace LDA Che bravo Grazie Amore Allora Io dico le cose come stanno Non mi sono girato Per non entrare in conflitti di interesse Però Ad onor del vero Dovete Studiare un pochettino Mamma e figlio Vero Vero Ci sono le basi per costruire A differenza di Clementino Che mancano le basi Ciao Salve Sono io senza basi Io ho notato una cosa però Perché le mamme notano Lei ha lasciato proprio Più spazio a Leandro Cioè Ha lasciato che fosse proprio La sua voce Quasi come se Cantasse da solo È giusto Però io ti posso chiedere una cosa Leandro Ma Io ti ho regalato il cappellino Tu me lo fai o regala a me? Facciamo una canzone insieme adesso Vai Dai Dai Vai Clemine Leandro Leandro Che canzone mia conosci? Nessuna Quale vuoi fare? Quella Che è dedicata a Napoli Guardando la luna allora? Quella dedicata allo scudetto del Napoli Che è un po' bello in a moto Mi devi far cantare solo Come si chiama? La Solo Il ritornello Eh il ritornello Va bene Allora facciamola dai Ci sei? Vai Falla partire maestro È la prima volta che la facciamo a Two Voice Grazie Leandro Ehi La cantiamo tutta insieme Vai Quello che ti ricordi Vai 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 Ricordo che ero solo E a Napoli era buio La luce era scomparsa dietro all'ombra del Vesuvio Affacciato al balcone Pensai ai tuoi sorrisi La fiamma di sto male ci aveva divisi E cerco la fortuna Guardando la luna E con le mani rapido Correvo da te Non dormivo perché il mondo Cornava il tuo nome E allora pensai che tu sei tutto quello che c'è Parto io? Parto io? Ah Quella sera Ero innamorato di una iena Era Guarda come l'anima si cela Appena Ti vedo parlare con un altro A me mano trema Con la luna piena Perché lo so che non lo capirai mai Quello che faccio mi provo dai qua Chissà se mi aiuterai Ai, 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 ai Senso a te Che la notte è una stelle Ti ricordo lungo il mare Le feste alle tre E io non chiedo nada Che non sia con te E dita uè, uè, uè Guita guà, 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 guà Grazie Grazie Leandro Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.